2016 hwnkhe bini account chikon sa bothrai kaisa nukmani. Hwnkhe o bothrai gwnang homeopathic doctor phunukha. Prai PHC rogo Mohanpur rogo ang phunukha. Phunukmani komiya, komiya, komiya. Ang Agartala o phunukha, oro phiya, oro phiya. Bekereng bai nangjak, oro phiya. Ano bui hino hwnba gwnna waisa twlang. Ang jaga jugo kwrwi, ang kosto khai puisa rojgar khe, ang Magunda o twlang. Magunda o twlangmani pore hwnkhe ang borok sao, twi. Chwng oro case no chwng operation oro khailiya, direct Chittaranjan o twlang. Aro twlangnai bebak treatment khlaikha, treatment khlaimani jotono normal khlai. Normal khe last day biopsy test phaikha tamo. Skin TB hinwi phaio. Skin TB hinkhe TB ni bithi charikha. Khe mas kaisa pore twi phai teisa khe ang mas kaisa pore twlang thangkha. Borok sao tamo. Aphuru khe puila phuru 10.10 tongmani, tak 7 o phaikha, nini bwsajwk hamsinai hinwi sai rw. Hinkhe tei 2 mas ni pore hinkhe ekdom kotor manwi hakhe bolong bolong. Hakhe hakhe bolong bolong thangmani pore hinkhe ang teisa twlang thangkha. Twlang thangkhe borok biopsy report waisa bai rohorkha. Hinkhe bai rohorkha hinkhe borok aphuru khe tamni sobai fungal infection. Ebo operation khaina nango hinwi sao. Hinkhe ang tak borok rang puisa mannai, sa rang puisa, rang puisa nangno hinwi swngmani borok sao 1.5 lakh nang yago tongo hinwi sao. Hinkhe ang borok mannai, ang paran borok kisa misa swngbaikha, ani jaga kisa tongmani ang rehani khe phalkha, je manwi tugtagwi phalkha, musuk phalkha, omo hai khe ang twlangwi khaiya. Hamwi bo thangkha, hamwi thangma o koyek mas ni bising tamo thang tei chini. Para borok tei bini mung. Hinkhe Iman, bini mung khe Imani Hejamara. Hinkhe bo hinkhe 2016 o madhyamik pass khaimani, 17 o khe bo ongko class 12 o kakha, class 12 o kamani bo pori manya. Tei kok mutwi khaino. Ano bwskango saikha, "Ma, ang bui hai khe tongna muchungkha, bui hai khe ang hamnani muchungkha. Ang porinani muchungkha ma, ang porinani muchungkha," hinwi ano saikha bo. Puilani khe ko skin disease tongmani. Da khe tam kwtal khe manjak kha. Hingke kwtal hingke kidney tola o ekdom tumor kotor ma wngwi kidney o jam khai o kas khai maliya hinwi sao borok. Tabuk khe kidney kunu kam khai maliya hinwi doctor sao ta. Mane spot kaima hai wngkha hinwi sao. Omono rai kari khe hingke ba hamano hinwi borok sao. Amo Isor kaisa sai mansinai. Ano Kaitor tamo khaikha saima, ano phunukma tongo. Ano bwsa mwnwi kaham khaino phunukha. Ani bwsarokbo ani khwnai, kok khwnaino cholikha. O jorao ang Kaitorno ang sannani muchungo, Kaitor tabuk ano, Kaitor tabuk ano tamo khlaikha.